Welcome to Mission APSC AEJ YouTube channel. আজি আপোনালোকৰ কাৰণে লৈ আহিছো বিশেষকৈ আসাম ইঞ্জিনিয়াৰিং সাৰ্ভিস ৰিক্ৰুটমেন্ট বোৰ্ডৰ ফালৰ পৰা আজি অৰ্থাৎ 2 মাৰ্চ 2025ত সিনিয়ৰ ইনষ্ট্ৰাক্টৰ ইন সিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিংৰ এটা এক্সামিনেশ্যন হৈ গৈছিলে। এই কুৱেশ্যন পেপাৰখনত মেইনলি টোটেল 75টা সিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিংৰ MCQ আছিলে আৰু 1/4 নেগেটিভ মাৰ্কস আছিলে আৰু মেইনলি ইয়াৰে কুৱেশ্যনসমূহৰ লেভেলটো যথেষ্ট হাই আছিলে, অৰ্থাৎ যিসকলে এই এক্সামটো এপিয়াৰ কৰিছে তেওঁলোকে ইমান বেছিকে চিন্তা কৰিব নালাগে। কাট অফ এই এক্সামটোৰ যথেষ্ট পৰিমাণে কম হোৱাৰ চান্সেছ আছে, কিয়নো ইয়াতে MCQ সমূহ আনকমন MCQ আহিছিলে। সো আমি পলম নকৰি ওৱান বাই ওৱান কুৱেশ্যনসমূহ ডিছকাশ্যন কৰোঁ। ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যনটো চোৱা, হুইচ টাইপ অফ ফাউণ্ডেশ্যন ইজ মষ্ট সুইটেবল ফৰ উইক সইল কণ্ডিশ্যন। উইক সইল কণ্ডিশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত আমি ডিপ ফাউণ্ডেশ্যন প্ৰিফাৰ কৰোঁ। যদি আমাক ডাইৰেক্টলি সোধে উইক সইল কণ্ডিশ্যনৰ কাৰণে কি ফাউণ্ডেশ্যন আমি প্ৰিফাৰ কৰোঁ, ডিপ ফাউণ্ডেশ্যন। কিন্তু ইয়াতে আমাক ফাউণ্ডেশ্যনৰ টাইপৰ ওপৰত কথা কৈছে। যদিহে আমাক অপশ্যনবিলাকত পাইল ফাউণ্ডেশ্যনটো নাথাকিলেহেঁতেন তেতিয়াহ'লে আমাৰ কাৰেক্ট অপশ্যনটো হৈছিলে ৰাফ ফাউণ্ডেশ্যন। ৰাফ ফাউণ্ডেশ্যন হৈছে বেচিকেলি ইট ইজ এ চেল' ফাউণ্ডেশ্যন, বাট যদিহে উইক সইল কণ্ডিশ্যন থাকে আমি ৰাফ ফাউণ্ডেশ্যনত যাব পাৰোঁ। কিন্তু যদিহে পাইল ফাউণ্ডেশ্যন আৰু ৰাফ ফাউণ্ডেশ্যন দুইটাই অপশ্যন দিয়া থাকে তেতিয়াহ'লে প্ৰিফাৰেবল এনচাৰ উইল বি পাইল ফাউণ্ডেশ্যন, বিকজ পাইল ইজ এ ডিপ ফাউণ্ডেশ্যন আৰু সইল কণ্ডিশ্যন উইক হ'লে আমি পাইল ফাউণ্ডেশ্যনৰ ফালে যাব পাৰোঁ। য'ত নেকি ৰাফ ফাউণ্ডেশ্যনে কাম নকৰে তাত আমি পাইল ফাউণ্ডেশ্যন দিব পাৰোঁ। নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 2ত কি কৈছে, হুইচ বোন ইন ব্ৰিক মেচিনাৰী ইজ ন'ন ফৰ ইটছ এস্থেটিক পেটাৰ্ণ এণ্ড ষ্ট্ৰেংথ। সো যদি আমি ষ্ট্ৰেংথ ৱাইজ চাব যাওঁ, দ্য এনচাৰ উইল বি ইংলিছ বোন। আৰু এস্থেটিক পেটাৰ্ণ আৰু ষ্ট্ৰেংথ দুইটা কম্বাইন কৰি চালে এস্থেটিকেলি ফ্লেমিছ বন ইজ বিউটিফুল এজ কম্পেয়াৰ টু ইংলিছ বন। সো কুৱেশ্যনটো কোনটো এংগলত সুধিছে তাৰ পৰা যদি চাব যায়, যিহেতু ষ্ট্ৰেংথৰ কথাটো মেনশ্যন কৰা আছে, ইংলিছ বন কাৰেক্ট হোৱাৰ অপশ্যন চান্সেছ আছে। ফাইনেল এনচাৰ কেট যেতিয়া ASRB দিব তেতিয়াহে এই কুৱেশ্যনটোৰ ফাইনেল এনচাৰটো আহিব। নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 3ত কি কৈছে, what is the primary purpose of dam proof course? TPCৰ primary purpose to কি, to prevent the water from rising through wall. So wallৰ মাজেৰে যাতে water ওপৰলৈ উঠিব নোৱাৰে because of capillary, so সেই বস্তুটোৰ কাৰণে আমি মেইনলি DPC দিব পাৰোঁ। ঠিক আছে। নেক্সট, হুইচ ডিফেক্টছ ইন প্লাষ্টাৰ ইজ কাজ বাই এক্সেছ ৱাটাৰ ইভাপৰেশ্যন। যদি এক্সেছ ৱাটাৰ ইভাপৰেশ্যন হয় প্লাষ্টাৰত কি ডিফেক্ট হয়, দিছ ইজ ব্লিষ্টাৰিং। অ'কে, অপশ্যন নম্বৰ B টো কাৰেক্ট। নেক্সট কুৱেশ্যন সুধিছে, হুইচ টাইপ অফ ডোৰ ইজ বেষ্ট সুইটেড ফৰ দ্য এৰিয়া উইথ ফ্ৰিকুৱেণ্ট ইউজ। যিবিলাক এৰিয়াত মানে ফ্ৰিকুৱেণ্টলি আমি ইউজ কৰি থাকিবলগীয়া হয় তাত আমি শ্লাইডিং ডোৰ দিম নে, ৰিভলভিং ডোৰ দিম নে ফ্লাছ ডোৰ দিম নে ৱেট এণ্ড লেজেড ডোৰ দিব পাৰি। সো ইয়াৰে ভিতৰত কাৰেক্ট অপশ্যন শ্লাইডিং ডোৰ হোৱাৰ চান্সেছ আছে। নেক্সট ইজ, হোৱাট ইজ দ্য প্ৰাইমেৰী ফাংচন অফ দ্য ফ্ৰগৰ মেইন প্ৰাইমেৰী ফাংচনটো হৈছে টু প্ৰভাইড গ্ৰিপিং চাৰ্ফেচ ফ্ৰম দ্য মৰ্টাৰ। মৰ্টাৰ আৰু ব্ৰিকৰ মাজৰ কি জইনটো বা যিটো জইণ্ট হয় সেইটো ষ্ট্ৰেংথেন কৰিবৰ কাৰণে মেইনলি ফ্ৰগ প্ৰভাইড কৰা হয়। ইয়াৰ লগতে ব্ৰিকৰ ৱেটো কমোৱা হয়, এইটো এটা কাৰেক্ট অপশ্যনেই হয়, কিন্তু মোষ্ট প্ৰিফাৰেবল এনচাৰ ইজ টু প্ৰভাইড এ গ্ৰিপিং চাৰ্ফেচ ফৰ মৰ্টাৰ। নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 7ত কি কৈছে, হোৱাট ডাজ দ্য গ্ৰেডিং অফ এগ্ৰিগেট ইজ প্ৰাইমেৰিলি এফেক্ট। চ' এগ্ৰিগেটৰ গ্ৰেডিঙে কি হওক এফেক্ট কৰে, ৱৰ্কেবিলিটি আৰু ষ্ট্ৰেংথ হওক। নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 8ত কি হৈছে, হুইচ টাইপ অফ চিমেণ্ট ইজ ইউজ ফৰ দ্য ষ্ট্ৰাকচাৰ এক্সপ'জ টু হাই ছালফেট কণ্ডিশ্যন। হাই ছালফেট কণ্ডিশ্যনৰ কাৰণে ছালফেট ৰেজিষ্টেঞ্চ চিমেণ্ট আমি ইউজ কৰিব পাৰোঁ। হুইচ টেষ্ট ইজ ডিটাৰমাইন দ্য ইনিচিয়েল এণ্ড ফাইনেল ছেটিং টাইম। ফাইনেল আৰু ইনিচিয়েল ছেটিং টাইমৰ কাৰণে ভিকাট এপাৰেটাছ টেষ্ট আমি ইউজ কৰোঁ। নেক্সট ইজ, হোৱাট ইজ দ্য ইফেক্ট অফ হাই ৱাটাৰ চিমেণ্ট ৰেচিঅ' ইন কংক্ৰিট। কংক্ৰিটত হাই ৱাটাৰ চিমেণ্ট ৰেচিঅ' যদি থাকে সি মেইনলি পৰচিটিটো বঢ়াই দিয়ে। অপশ্যন নম্বৰ C টো কাৰেক্ট। হুইচ অফ দ্য এগ্ৰিগেট ইজ বেষ্ট সুইটেড ফৰ হাই ষ্ট্ৰেংথ কংক্ৰিট। এংগুলাৰ এগ্ৰিগেটটো বেষ্ট সুইটেড হয় ফৰ হাই ষ্ট্ৰেংথ কংক্ৰিট। নেক্সট ইজ, ৱেল কণ্ডিশ্যন ট্ৰাইংগুলাৰ এংগুলাৰ ৰেঞ্জটো সুধিছে 30ৰ পৰা 120ৰ ভিতৰত থাকে। নেক্সট ইজ, হুইচ অফ দ্য ফলোইং ইজ এ টাইপ অফ অফছেট ইন চেইন চাৰ্ভে। চেইন চাৰ্ভিঙত টাইপ অফ অফছেট হিচাপে পাৰ্পেণ্ডিকুলাৰ অফছেটক কনচিডাৰ কৰিব পাৰি। নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 14ত কৈছে, হুইচ অফ দ্য বেয়াৰিং ইজ ইউজ ইন দ্য হোল চাৰ্কেল বেয়াৰিং চিষ্টেম দেট ইজ ক্লকৱাইজ ফ্ৰম দ্য নৰ্থ। নৰ্থৰ ডাইৰেকশ্যনৰ পৰা ক্লকৱাইজত লোৱা হয়। নেক্সট ইজ, এ লাইন অফ এ বেয়াৰিং ইজ 120 মানে ছেকেণ্ড কোৱাড্ৰেণ্টত এইফালে থাকে চাউথ, এইফালে থাকে ইষ্ট। ত' অপশ্যন নম্বৰ B টো কাৰেক্ট, চাউথ ইষ্ট। নেক্সট, টেম্পৰৰী বেঞ্চমাৰ্ক কিয় এষ্টাব্লিছ কৰা হয়, বিকজ ইট চাৰ্ভ এজ এ ৰেফাৰেঞ্চ পইণ্ট ডিউৰিং দ্য প্ৰচেছ। নেক্সট ইজ, ইন লেভেলিং দ্য বেক চাইড ইজ, চ' বেক চাইড ইজ বেচিকেলি দ্য ফাৰ্ষ্ট চাইড হুইচ ইজ টেকেন ইন দ্য বেঞ্চমাৰ্ক। নেক্সট আহিলে দ্য পাৰ্পছ অফ এলিডেট। এলিডেটৰ মেইন পাৰ্পছটো প্লেন টেবুল চাৰ্ভিঙত কি হয়, ড্ৰ লাইন অফ চাইড। নেক্সট ইজ, ডিফ্লেকশ্যন এংগলছ আৰ মেজাৰ্ড ৰিলেটিভ টু। চ' জেনেৰেলি ডিফ্লেকশ্যন এংগল প্ৰিভিয়াছ যিডাল লাইন হয় তাৰ ৰেচপেক্টত আমি মেজাৰ কৰা হয়, বা প্ৰলংগেশ্যন অফ দ্য প্ৰিভিয়াছ লাইন ইজ নট ইট। চ' কুৱেশ্যন নম্বৰ 19ৰ অপশ্যন নম্বৰ B টো কাৰেক্ট হৈ গ'ল। নেক্সট, হুইচ অফ দ্য ইউনিট
which unit of measurement is used for plastering work in estimation? So square meter use kora hoy plastering work ot. So what is the following is which is the following is not a type of estimate? So quantitative estimate to ami estimate bili noko, thik ase? Preliminary estimate, detailed estimate or abstract estimate egita ase kintu quantitative estimate nai. Next is which material quantity is typically measured in cubic meter? So brickwork is measured in cubic meter, baki painting, plastering, flooring all are in meter square. Next question number 23 question, what is a measurement book? Measurement book is recording on site measurement of the work done. So site jikhini work kora hoy tar measurement khini amar measurement book ot thake. Next is what is a contract agreement? A legal document outlining terms between owner and contractor is a contract agreement. Next question to swa, which of this is a typical method for estimating quantities in a construction project? Long wall short wall method is a typical method which can estimate the quantities in a construction project. Next is which elastic constant define the ratio of lateral strain to longitudinal strain is basically a Poisson ratio. Next question number 27 at question, in simply supported beam the maximum bending moment code hoy the point of zero shear force jot neki shear force 0 hoy tate maximum bending moment ahe. Next ahile for a cantilever beam with a uniformly distributed load the shear force at the fixed end of shear force kiman hobo maximum hobo aru e downward direction ot hobo. Next is the bending stress in a beam of bending stress linearly vary kore across the depth of the beam. Next question to in a rectangular beam section maximum shear stress occurs neutral axis of maximum shear stress পোৱা যায়. Next is the slope of elastic curve in a beam is directly proportional to the curvature of the beam. Beam or curvature লগত proportional হয়. The phenomenon of buckling in column occurs because of the compressive strength. Option number B to correct. Next is the bending moment at the midpoint of a simply supported beam with a central point load is maximum and it is positive. Next is what is the difference between real fluid and ideal fluid? So ideal fluid or non-compressible hoy, non-viscous hoy, surface tension nathake, but real fluid or viscosity thake, compressibility thake, surface tension thake. So ekhane B, C, D gute gita correct hoy. Next is what happens to the buoyant force when an object is fully submerged in a fluid? So fully submerged holeo buoyant force will remain constant. Option number C to correct. Next is metacentric height is the basically the distance between center of gravity and metacenter. So yate option number A to correct hobo center of gravity and the center of buoyancy. Next is the continuity equation is based on the principle of conservation of mass. Next is the coefficient of velocity is defined as the ratio of actual velocity to the theoretical velocity. Option number A to correct hoy jabo. Next is an economical section of a channel is nothing but jitue neki maximum flow দিয়ে with minimum area. That will be the economical section. Next, what is which factor does not directly affect the pressure loss in the pipes? Fluid temperature does not affect the pressure loss in the pipes. Then the primary purpose of knots is basically used to measure the fluid discharge. Then hydrograph for the rising limb te ki bujai, it is increasing the discharge due to rainfall. Rainfall or karone discharge to je bahe, he bostu to indicate kore rising limb of the hydrograph. Next is which factor does not significantly affect the runoff? That is latitude. Next is the main function of a divide wall. Divide wall or main function is it divide the flow evenly. Next question to let's one. A silt excluder code logo hoy upstream of the head regulator. Head regulator upstream side. Tarpisote koise a gravity beam resists external force primarily through its self weight. Option number C to correct hoy jabo. Next is the most common material used for canal lining in modern construction technique. I plastic sheets to use for canal lining. Next is spur training works in a river is designed to protect the river bank from erosion. So option number B to correct hoise. Next is duty unit to this duty unit is a hectare per cubic. Option number C to correct. Next question number 52 is the void ratio of the soil is volume of voids to the volume of solids. Next is liquid limit ki here determine kore ba kuntu apparatus that is called Cassagrande apparatus. Next is plasticity index is the difference between liquid limit and the plastic limit. Option number C to correct. Next, which factor does not significantly affect soil permeability? Specific gravity logo soil permeability কোন ধৰণৰ relation নাই বাকি grain size void ratio or degree of saturation ওপৰত depend কৰে. Next question to which of the following is a common method for determine field density of a soil, that is sand replacement method. The sinkage limit of the soil is the water content at which further drying does not decrease the volume. So hetu kami sinkage limit বুলি কওঁ. Next question number 56 ত কৈছে what is the purpose of partial safety factor in structural design? It is basically to take account for uncertainty in load and material strength. Next is a balance section ki hoy equal moment of resistance hoy in compression as well as in tension. Next, shear reinforcement in a beam is provided to. So shear reinforcement kiyo diya hoy
It resists tensile force in a longitudinal direction. Option number B to correct হৈ গ'ল. Pre-stressing in a concrete is advantageous because ই কি কৰে tensile stress ক counteract কৰে. Okay, option number B to correct হৈ গ'ল. Next আহিলে minimum clear cover for reinforced concrete slab. Reinforced concrete slabৰ কাৰণে minimum clear cover টো হৈছে 20 mm. তাৰপিছতে সুধিছে the efficiency of a riveted joint is defined as riveted jointor efficiency হৈছে load carrying capacity of the joint divided by the load capacity of the plate. Option number A to correct হৈ গ'ল. Next আহিলে what is the typical span to depth ratio for a simply supported beam to ensure deflection control, that is 20. Next is question number 63 হৈছে what is the purpose of stiffener in riveted and welded connection, that is to prevent the local buckling. Option number B to correct. Next question number 64 কৈছে which function is preliminary associated with IRC. It is a standardization of road design specification. Option number B. Next, which is the what is the typical range of the camber provided in bituminous road in India, that is 2 to 3%. Next question to which material is used as a binding agent in waterbound macadam, that is stone dust. Next, flexible pavements basically কিয় suitable হয় rigid pavementত কেনেকুৱা ধৰণৰ এৰিয়াত সুধিছে য'ত নেকি টেম্পাৰেচাৰ ভেৰিয়েশ্যনটো বহুত ফ্ৰিকুৱেণ্ট তেনেকুৱা ধৰণৰ এৰিয়াত আমি ফ্লেক্সিবল পেভমেণ্ট বেছিকৈ ইউজ কৰোঁ. হোৱাট ইজ দ্য প্ৰাইমেৰী ফাংচন অফ ব্ৰিজ এবাটমেণ্ট? ব্ৰিজ এবাটমেণ্টৰ ফাংচন হৈছে ছাপৰ্ট দ্য ডেক এট দ্য এণ্ডছ. দেন IRC ক্লাছ এ লোডিঙে কি কৰেছপণ্ড কৰে? হেভি ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েল লোড কৰেছপণ্ড কৰে. নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 70 কৈছে হুইচ টাইপ অফ বিয়েৰিং ইজ ইউজ টু একমডেট ৰোটেশ্যনেল মুভমেণ্ট, দেট ইজ ৰুলাৰ বিয়েৰিং. Next question to which factor does not influence per capita water demand, that is the industrial activities. Next is what is the permissible limit of fluoride in drinking water as per WHO standard, that is 1.5 parts per million or 1.5 milligram per liter. Next, which process is used to remove turbidity from water, that is coagulation and flocculations. Next, question number 74, which treatment unit is the most effective in removing organic matter from the sewage, and that is the trickling filter. Our last question to which component of sewage primarily contributes to biological oxygen demand, so that is organic matters. So এইখিনি আছিলে around 75 টা questions যিখিনি আজি হৈ যোৱা ASRB senior instructor civilৰ পেপাৰখনত আহিছিলে. I hope এই এনসাৰ কিখিনিয়ে আপোনালোকক যথেষ্টখিনি হেল্প কৰিব আপোনালোকৰ প্ৰিপাৰেচনত. আৰু যিসকলে মেইনলি APSCৰ আণ্ডাৰত PWDৰ জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰৰ কাৰণে প্ৰিপাৰেচন কৰি আছে তেওঁলোকৰ কাৰণে আমাৰ এটা লাইভ বেছ মিছন APSC এই যে যিটো আমাৰ প্লে ষ্টৰত থকা এপ হয় তাতে গৈ আপোনালোকে ডাউনলোড কৰি ল'ব. তাতে বিভিন্ন ধৰণৰ কোৰ্চেছ চলি আছে. চ' বেচিকেলি মিছন APSC PWD JEE 2025 এই বেছটো চলি আছে. চ' এইটো আপোনালোকে এনৰোল কৰি ল'ব পাৰে ফৰ PWD জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰ চিভিল. চ' এইখিনি আছিলে আপডেট. থেংক ইউ ফৰ ৱাচিং.